Si parla ancora di loro. Chi? La più famosa coppia di uomini e fogne. Vi ricordate la grande scelta? Quella trasmissione superò 11 milioni di spettatori. Tra tantissime ragazze, Alessio scelse la bellissima Gelsomina per vivere insieme, con il desiderio di sposarla al più presto. Nella coppia c'è grande crisi. Sì, la gelosia accecante di Alessio sta frantumando la meravigliosa love story. Gelsomina, non sopportandolo più, ha deciso di lasciarlo per sempre. Aggio fatto 'o bagnetto, aggio fatto 'o bagnetto, sì, aggio fatto 'o bagnetto 'a figlia mia. M'hê fatto 'o bagnetto, m'hê fatto. Mo t'aggio guagnato, mo mo. Chi è? Io? Chi? Songh'io. I chi? Alessio. Arape che chià. Arape tu. Arape che chià. Ah, ma già sta ccà, mamma ma. Le faccio. Bellina. Neanche c'è una di porto, ma fa. Deve arapì. Si va a telefono. E a telefono. Si va affacciato. No, no, no. Con chi stiamo parlando? Si lava una creatura, non la vedi? Si lava una creatura, Eh, sì. Che è? Che è là 'ncoppa? Ca. Eh. C'è calzettino tuo, e Il vi. casettino mio. Eh. È una sammana, una sammana. E te lavo tu. Una sammana che stanno sporco. E lavo tu. Io non ti capisco più, Gelsomina. Bravo. Con te non ce la faccio più. Bravo, una volta che stiamo a questo voglio riuscire a te. Non c'è. Troppo geloso, non ce la faccio più, troppo geloso. faccio. E dipende che si va a palestra, guardare dell'astro. Si guarda un guaglione, mi fanno pazziato. Eh, ma sono così, sono- E si guarda un andante, mi fa una capata. La gelosia, la Mamma mia, gelosia. quella gelosia. Lo sapevi perché? Mm. Mi dà già dice, no, Gelsomina. Io con te non ce la faccio più. Sta creatura. Sono convinto che non è figlia mia. Uè no! Sta creatura non è figlia mia. Uè no! Sta creatura Gelsomina. Uè no! Gelsomina. E fammelo dire! Ma come fai a dire che è figlia ti sta Non è figlia mia, non è figlia mia. Senti, mi sta guardando, mi sta guardando, mi sta guardando, non si sa chi si va chi la tale qual è? Ma come fai a dire che c'è tale qual è? Ma quale tale quale? C'è c'è, come facci da non dire pure tu? È tale qua! Eh beh, tale e quale a me sta creatura. Tale quale a te, sa che c'è di nuovo? Che? Io me ne vado però! No, Gelsomina. E è che sull'occhio rosso c'è No, Gelsomina, ti prego. No, me ne vado! Gelsomina, ti prego. Tutto ciò sta però compromettendo estremamente la stabilità psicologica di Alessio, che addirittura ha tentato di suicidarsi. Mi dispiace dirlo, ma Alessio sta male, sta tanto male. Basta, basta, non ce la faccio più. Ho capito che devo fare. Solo Maria De Filippi mi può aiutare. C'è posta per te, sì. Maria De Filippi. Ciao Maria, mi trovo qui a Napoli, esattamente a Borgo Sant'Antonio Abate. Bella gente, fa molto caldo, scusami un attimo Maria, ma Napoli è la città del sole. Molto caldo, bella gente, esattamente Borgo Sant'Antonio Abate. Sì Maria, ti stavo dicendo che la gente qui è molto socievole, mi hanno accompagnato qua con grande gioia, loro mi hanno portato, io ti devo dire che sono sempre qui a Borgo Sant'Antonio Abate, bella gente, sono gente bellissima. Maria, come ti dicevo, mi trovo a Borgo Sant'Antonio Abate, bella gente qua. Va bene Maria, adesso vado. Maria! Ma non mi mandate Maria! Vieni a pigliare, come stanno combinando? Scusa un momento, scusa, scusa! Come... Le scarpe, le scarpe! Ti hai scordato le scarpe! Ah, sono vestito come dormire! Ciao! Maria! E qui da Napoli è tutto! Vieni a pigliare, come metti scuola, Maria! Sì, Maria ha accettato l'invito. Ciao Gelsomina, dalla tua cara amica Maria De Filippi, grazie che sei venuta qua, grazie. Un grazie lo faccio io perché per me è un onore stare qua, Maria. Io sono venuto per te, non per la persona che immagino che sta dall'altra parte. Voglio fare un annuncio, scusate, che ha trovato un bustino, ma ci devo papà le ritorno, che ci serve a Maria, mica a me. Si è trovati più. Dimmi Maria. Gelsomina, la prima domanda che voglio farti, già ti stai immaginando chi ti ha mandato a chiamare? Già mi sto immaginando e già mi sta usando tutto stomaco, Maria. Non lo voglio proprio capire chi è. Sta scendendo come a cuore. Ya Gelsomina, dai, ti lei è un buon guaglione, Gelsomina, ti ne fa passo. Il fatto che era un buon guaglione, era un buon guaglione, un faticatore, Maria, un faticatore. Scusate, sono poco emozionato. Però se ne andava a scendere una gola, troppo geloso. Ma se è chi? Ma non lo so neanche chi è. Per, tu posso dire una cosa, io ti dicevo a te Gelsomina, non scegliere uomini e fuochi, lei è geloso. È troppo geloso. Chi è troppo geloso. È troppo geloso. Per andare, ti andare. Ma c'è tu la compagnia di Platinetto, ho te registrato, non facevo vedere un momento, ma fatti essa dopo parrucchiera. Ma posso dire una cosa, sì, sì, ma quella. Gelsomina, sì, o piacermi è che fai passo, che si dà buona famiglia, ti danno creatura. Poi c'è una cosa, che già fa, la posso rapire sta busto. A busto proprio? E la posso rapire chi lo sta aspettando? Aspetta, Maria, poi la faccia rapire a busto. Che è milionario, noi Maria, in cielo, a non sa fatta la tasca, ma passo. Va, va, cinema cuore, cinema cuore, vatte. Stai sempre annanzi pier, ma manca troppo l'aria. Stai sempre in una maniera, non ti fai una risata. Si guarda un guaglione, ma fai un mazziatone tu. Si assillante. Si scende in un avviso, ti trovo in quella pisa. Si va in da palestra, ti mette a rete in lastra. Aiutami mamma, perché sta infamità. Chi sto prosciutto ci volirà. Esci in una bolla, si peggia la molla, si troppo scusa, pesante e gelosa. Esci in una bolla, si peggia la molla, prepara valigia e vada fa luci. Tu non mi fai pariare, non mi porta a ballare, mi chiudo in da casa, non mi fai respirare. Esci in una bolla, si peggia la molla, si troppo scusa, pesante e gelosa. Esci in una bolla, si peggia la molla, prepara valigia e vada fa luci. Si muove e scollata, ma fai una cazziata. Se 'a gonna è troppo corta, mi indossa la serata. Si guardano cantante, mi fai una capa tanto tu. Vacillante. Mo m'aggio sfastriato e cose sono cagnate, più bello sono vestito, mo m'aggio ribellato, voglio vattene là, tu non mi incatenà, e cose belle sanno fa guardare. Esci ma colla, si peggio la colla, si troppo scusa, pesante e gelosa. Esci ma colla, si peggio la colla, prepara la valigia e vada fa luce. Tu non mi fai pariare, non mi porta a ballare, mi chiudi in da casa, non mi fai respirare. Esci ma colla, si peggio la colla, si troppo scusa, pesante e gelosa. Esci ma colla, si peggio la colla, prepara la valigia e vada fa luce. Esci ma colla, si peggio la colla, si troppo scusa, pesante e gelosa. Esci ma colla, si peggio la colla, prepara la valigia e vada fa luce. Esci ma colla, si peggio la colla, si troppo scusa, pesante e gelosa. Esci ma colla, si peggio la colla,